наьха вахар дийца варгвоацаш, дукха хӀама чулоацаш да. Цхьаккха яц царна юкъе атта вахар хиннад аьнна, дагалаца дукха дика хетараш долаш. Юкъ-юкъе хинна тоамаш шоай ираз лоархӀ цар. Укх заман дукха аьттонаш да кхалнаха, сага хьаькъала чулоацалургдоацаш. Хьалхарча кхалнаьха вахар иштта хала хиларах, иштта еш бе хала да. Тахан сона лов шоана йовзийта атта доацача вахара нийса бӀарахьежаш, денал долаш, яхь йолаш яха гӀалгӀай кхалсаг. Из я Наьсаре яха ЦӀулгӀой Фатима. Сирия бе Ӏодахаш дар мара дага мишта доагӀа, Ӏойодача хана зӀамига ма хиннай. Да, солташ мари ехкаш, Ӏойигар йоах цо йигача хана, да, хиннай де. Когаш яха хӀаьта мара хиннаяц. ТӀаккха цига чу цхьацца хӀамаш долаш, Ӏомакхаьчанге, са нана а йоацаш дӀаяьннай, дукха вена яц. Иштта хоза дӀа... Цига Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа Сибрех нана дӀаяьннай? Яьннай де, Сибрех яьннай. Нана яьннай. Сона сай даь-да, даь-нана дагабоагӀа уж ма хана. Байна бац, а са нана дукха вена яц. Иштта цхьацца саготонаш леламе яьй цу хана. ЦӀулгӀой Ӏумарнаькъан Фатиман яй 1969-ча шера даьттагӀа. 4-5 шу доаллаш Казахстане Ӏобигаб уж, юххьанца Шулда яхача метте баьхаб. ТӀехьагӀа дӀабахаб Павлодаре. Сибрех дукха ха ялалехь, лазарах хьа ца йоалаш кхелхай дезал нана. ЗӀамигача йиӀига белаш тӀадижад, доккха дукха да балха ухаш, боккхагӀча вежарашка, зӀамагӀча йишийга хьежа езаш хиннай Фатиман. ЦӀагӀа хьажа саг ца хиларах школе аха аьттув хиннабац цун. 1957-ча шера Даймехка цӀабаьхкача, кердача фусаме долалу кхалсага вахар. Цхьа кӀаьнк волаш йолча хана Наьсаре хьоар оахача заводе болх йода Фатиман. Цига дика болхло йолаш белгалдаьккхарах моттигера депутатал хоржа из. Цул совгӀа, 1986-ча шера дукхача шерашка тешаме къахьегарах СССР-а лакхерча Совета Президиума цӀерах къахьегама ветеран яха еза цӀи еннай Фатимана. Даймехка маьрша яьлча, кхоачаннаьккха цун вахара халонаш. 15 дезалхочох 10 дийна висав. Царга массанега дешийта, шоай фусамашка дӀанийсбе аьттув баьннаб цун. Ше яхача коа беш лелаеш, гаьнашта, баьцовгӀашта доал деш, доаханга хьожаш, хьаьша да тӀаэцаш, гӀалгӀай кхалсаг хьакъ диза кхоачашде гӀерташ, укх ханага кхаьчай ЦӀулгӀой Фатиман. Тайп-тайпарча сийлен совгӀаташца белгалъяьккхай кхалсаг. Царна юкъе да дезал дика кхебарах йола ГӀалгӀай Республика юкъарлен палатас енна сийлен грамота, Турпал нана яха дошо седкъа, иштта сийлен орденаш. Карарча хана Фатиман яхаш я ший дезалца Наьсаре. Са даи нанеи кхо вошеи ши йишеи дар тхо. Сибрех Ӏодугача хана долаш хиннаб. Ӏодугача хана хиннаб, пхьанза Павлодаре берригаш бахаш ба, лелаш ба. Цига цӀа ца боагӀаш, Са нана мара хиннай, дӀакъаьстача берригаш болаш ба хӀанз цу сахьате. Даь цӀена тӀергамхо я хьона со-м. Даьра, цига чу тха мел бола дай тӀергамара Ӏобигаб. Вай Сибрех долхача хана а. ТӀергамхо я со се. Цу тӀергаме бахаш бар уж, бар? ТӀергаме баьхаб, вай Сибрех дийха Ӏоарабахалца. Са даь-да а ваьхав, цар да а ваьхав, са виъ даь-воша а ваьхав, да а ваьхав, берригаш цу тӀергама чу баьхаб. ТӀаккха цигара тхо Ӏодигад. Цул тӀехьагӀа дӀай-хьай ма боалий берригаш, дӀай-хьай баьннаб. Цу хий йисте Ӏододаш дола хий дий, цу йисте яьгӀа гӀала тха тӀергамхой хиннай. Тха даь-вежарий, тха даь-дас хала лийннад тхо ма оалар. Цу доахане, цу жене дар мара хиннай. Ӏоха хьалгӀатта а. Ну, тхоашта моттиг мукъа яьккхай оаха, оалар цо, тха дас, яьккхар оаха, деррига вежарий дӀаарадаьнна. ТӀой а хӀамаш дӀа а яьха, гонаш дӀа а даьха, тхоаш шаьра моттиг хургйолаш. ХӀанз хьахьокхаш тӀергаме шаьра ма йий. Хьалха хиннаяц иштта хиннай? Дела, хала цкъа хиннай са яха. А, хьалха иштта шаьра хиннаяц? Даьра хиннаяц, даьра хиннаяц. Духхьал уж гӀалаш тӀаягӀаш йола моттигаш мара хиннай, хӀама хиннаяц хьалха. ТӀаккха мукъа яьккхар оаха, оал, шоаш мукъа яьккха, массадола хӀама хьа а даь, тхоашта даха моттиг хургйолаш. Ну, цигара е ЦӀулгӀой Ӏоарабаьннаб берригаш. А е тха даь-да, ши даь-да, да, цар да, Ӏосабоалаш цу тӀергама Ӏийнаб болча. Цигара юха Сибрех Ӏобигаб. ТӀаккха тха нанас нукхарий леладеш хиннаб уж цу тӀергама. Цхьа йиъ ведар моца хьадаьккха латташ дар тха, оалар тха дас. Уж йиъ ведар моца берригаш нах цу эсала дехьа баьха, Ӏоховшаб баьханаб, машинаш хьатӀаяхкалца яхаш, арабаха. ТӀаккха цига багӀаш массанена уж йиъ ведар моца дӀайийкъар, оалар са нанас. Наха сагӀийна ма, ший ясси а, ший йола ведар Ӏооттаяр, оалар. Цига из дийкъа ший йоаллаш а хьае, Из Ӏаьдала хьададена, тха машина тӀаховшадеш, тӀадувха долаш, доацаш, Ӏодигар оалар. Ӏодугаш новкъа чӀоагӀа хало лелаяьй оаха оалар, геттара чӀоагӀа. ТӀаккха арахьа баьхараш кӀезига дийша хьаькъал долаш, иштта ма хиннабий. Акхарна духьал шоашта хьааьннар мара, хацар тхона оалар тха дас, тхоашта хьааьннар мара. 16 шу даьнна хиннай маьре йодача хана. ХӀанз иштта цу хана денз хьа со укх цӀобашка маьре хиннай. ТӀаккха цаӀ мара хиннавац ер, укхун наьна даь. Хьа цӀен-да цаӀ мара воацаш вар вай? ЦаӀ мара воацаш хиннав. Из кӀаьнк дӀавенна хиннав са мардас. Ший дас дӀавенна хиннав ший йишийга Найцига. КӀаьнк дӀавахийтаргвар аз деша аьнна. Онгашта деша ягӀаш йола ший даьй, ший йишийга дӀавенна лелавеш хиннав. Цу цхьан бетта лелавар оалар. Деша вагӀаш, хьужаре деша дӀачувенна, 9 шу даьнна хиннав мотт сона ер. Цу хана денз хьа кхы ший даьх-наьнах хьа ца кхеташ, из цига висав, вай Сибрех Ӏодигад. Вай Сибрех Ӏодига, кхо бутт баьккхаб тӀаккха солташа, шоаш царна я кӀаьнк лелавеш. Цхьаннахьа дӀаюхавенна вац кӀаьнк. ТӀаккха ший водажа я са мардас, масса болаш болча командирашка каьхаташ тераш хиннад. Са марда чӀоагӀа дийша, лелаш, хӀама гӀоскхий лоаца чӀоагӀа ховш хиннав. ТӀаккха кӀаьнк са даьга ший цу жӀалуш болаш болча солташка, царга яздеш, пискаш денай-кх цо. Са кӀаьнк цаӀ мара вац, иштта висав вода со, хьалахийтац сога Ӏаьдало. Боккъала шоашта дӀа кара кхаьчачо дӀа ма кхесталаш из, аьле. ТӀаккха цу солташа цу тӀергаме, юха хьалвигад тӀергам, цу тӀергаме кхо бутт баьккхаб акхар. Кхо бутт баьккхар оаха оалар, хӀанз мара ше валле. Солташа шоаш царна Ӏоуж веш, шоаш царна из деш. Цхьаккха хӀама дича, шоай герз дий шоашкара, автомат хӀамаш. Дехьа-сехьа Ӏоялацар оалар. Шийна еза, сона юкъе мара, кхераш сох. ТӀаккха е кӀаьнк ийций, лоам хьалболхаш хиннаб, жайи доахани хьалара а лаьхкий солташа. ТӀаккха хьалболхаш, укхун тӀехьа саг ва ер, иштта витав ва, иштта къаьстав хургвац ер, зӀамига бер ма дий ер. Цхьан бесса фуд-малад хьажа витав ер. ТӀехьа нах хургба укхун яхаш, шоашца дӀакъасташ хиннавац е кӀаьнк. Оаха къамаьл дувцаш ший цӀен-даьх дийцар тхона Фадиман. Дийна волаш цун хоза оамал, цох даьхка гӀулакхаш, дувца тоам хетт беце а, хӀанз цо из безаме вувцар. Цунга хинна хало, бала ше лайначул чӀоагӀагӀа хет кхалсага. БӀаргех хий долар йоаккхача сага из дакъухуш. Из хала хиннав ший дезала визза яхь йолаш саг. Бизза кхо бутт баьккхаб цар, из кӀаьнк лелавеш. Юха цул тӀехьагӀа цхьаккха саг укхун воацилга, массадола хӀама укхунца дӀа а дувцаш. ТӀаккха акхарна жийга чулатташ цхьа сийле хиннав йоах. Сийле вар оалар Ватеза, са мардас. Шоаш хьакхе а ваь, зӀамига волча хана денз хьа цига лоам, шоай воӀ мо волаш, шоаш лелавеш, тӀадувха, даа, мала леладеш. Иштта чӀоагӀа лелаву оаха оалар. Цо дӀадувцаш, е кӀаьнк иштта висаьрга бакъда из. Иштта дӀахийца вац шоана ер, цаӀ мара вац ер воша даь-наьна. Воча кӀаьнк вар ер. Хьужаре дӀавеннача висаьр шоана ер яхаш. Цу сийлечо дӀадийцача хӀамах ер кхы дӀа ца хийцаш, Талдыкургане Ӏобигаб юхе мел бисса нах тӀаккха. Берригаш нохчий, мелхий бар оалар са мар. Тхо Ӏокхаьчача цу поезда чу хиннараш. Цу поезда тӀера Талдыкургане Ӏо ма кхаьччинге яйха яр аьлар чӀоагӀа. Кхо бутт баьнначул тӀехьагӀа. Цига иштта тхо Ӏодаьха, цхьаккха да воацаш, вольни тӀера Ӏодаьха, дӀахийцар тхо оалар. ТӀаккха со мича хургвар, сона мотт мича ховр, со зӀамига бер ма дарий, висар со оалар, эрий ара цу поезда юхе. ТӀаккха из ше виса волаш, цхьа вайнаьха саг тӀакхаьчав цунна. Шийна вовза, ну, да вовза, шоай даьшца ваьха а ваьха саг хиннав. Цо ше тӀа ма кхаьччинге: «Ой, хьо хьанех кӀаьнк ма вий, мишта виса хьо, мишта вагӀа хьо?» Хьадувцдаьд цо цунга. ТӀаккха цо хьадувц, цо дӀавига из тӀаккха. ДӀавига, детдоме дӀачувеннав цо из кӀаьнк. Хьо иштта вутаргвац аз, хьа даьна дийна йолаш, со дӀакхийтача эхь да сона, аьнна. Детдоме дӀачувенна. Детдоме цигара вай Ӏодаха, ши даьнначул тӀехьагӀа цо чӀоагӀа хӀама леладаьд. ТӀаккха ше цигача цу детдоме дӀа а венна, тӀаккха е да, е ший дезал Ӏоховшабаь, вай Ӏомакхаьчанге. Цу кӀаьнка хургдар фуд хилац, сай кӀаьнк сона хьакоравалца, со кхы юха чувоагӀаргвац аьнна, дӀавахар оалар. Са маьр-нанас оалар из, дӀавахар оалар. ТӀаккха хӀанз-хӀанз воагӀаргва вайна яхаш, бутт баьккхар оаха, аьлар. Кора арахьежаш дагӀаш дий, цхьа бун чу Ӏоховшадаь. ТӀаккха йихира цаӀ бера сона, аьлар. Дера, хьанехк, хьа воӀ коравоагӀаргва, дийна ма ва. Ну, могаш воацаш лелае ва из, кораваьв хьа кӀаьнк, аьнна. ГӀанахьа иштта духьал вена, аьннад сога саго. Хьа воӀ цхьан-шин дийнахьа цӀакхоачаргва хьона хьа кӀаьнк, аьнна, аьлар сога оалар са маьр-нанас. Цига юха гӀаддаха иштта дагӀаш, из кӀаьнк воалавеш е цӀакхаьчав. Са маьр-нана ший кӀаьнк хьакораваь. Цу хана бӀарг вайча Ӏаьдало чуволар ма йоахий, без разрешения йоацаш, цу хана хала хиннай ма йоахий чӀоагӀа. Из кӀаьнк ге вехкаш, шийна тӀехьа шута тӀаювхаш тӀаккха, из воалий ца хайташ. Иштта цӀавоалаваьв цо, со Талды-Кургане денхьа, цу Амангирди яхаш яр из колхоз. Цига кхаччалца ший воӀ воалавеш цӀакхаьча. Цига Сибрех, Сибрех, ший, хӀа, семья Сибрех йолча. Вай Ӏомадаханге да-кх, вай Ӏомадаханге. Цига цӀакхаьчача оалар, са маьр-нанас оалар: из хьачувоалавича, вовзанзар сона, оалар, ший кӀаьнках. Ер масал гийгера сона, оалар. Ши ког дӀа мишта ловца хацар сона, оалар. Дала хьакхелла тӀадувхаш хӀама дацар, оалар. ГӀелвенна, ийсача ваьнна, цхьа хӀама герга из, оалар са маьр-нанас. Цу дийнахьа сарралца йийхар со, оалар, Даьлага кхайка-кхайкаш тӀаккха. Из кӀаьнк аьнна, портно хиннай е са маьр-нана, хӀама хьадеш хиннай чӀоагӀа. Цо пхьишаш доацаргий, из хьаяь, цунна эзза тӀайийха. Дизза шу даьккхар аз, оалар. Из пхьишаш доацарг хьа мел яллалца, фу улчул Ӏош детта хӀама мара цунна ца дуаташ. Из юха тоалургбарий хьо, ке юха чугӀоргбарий хьо, аьнна. Дунен тӀа хьо вовзаргвоацаш, боккъала дика кӀаьнк хинна. Тхьовра ший хиннача беса дӀавахар со, оалар, кӀаьнк. Цхьан дийнахьа, иштта ше арабисача хана, саг тӀакхачале, поезда тӀера Ӏобаьха дӀагӀийца бий ераш. Ше из деш цхьа гӀазкхий бешара йогӀур иштта дӀа, гаьна дӀа а йодаш. Деррига дӀайийна хӀамаш чуйолаш гӀазкхий бешара елар. ТӀаккха, Даьллахьа, цу беша фуннагӀа дале а, фу аргда-кх аьнна, хьаяь латта аьшкан картий, цунах иштта пӀелгаш дӀачудаьха, буцций-буц цунах хьатӀаена латта. Оасар дар, аьлар. Из оасар пӀелгаш дӀачудаха тӀа хьаяьккха, из йиар аз, оалар. КӀезига ахтах хургьяр хьо сона, аьнна, мецвенна кӀалбиса моцал. Из йиа, аьнна, со дӀачукхайде, шозлагӀа аз из хьайоаккхача хана, цхьа тенна дола жӀал еш, мукъа хинна хиннадар цар, йоахар, цу гӀазкхий. Хьо, фу йоах, цу карта тӀагӀолла тӀехтувсалаш, жӀал еш тӀехьадаьнна сона. Цигара Ӏовижа, цар кайитта, деррига тӀа мел дола барзкъа эттадаь, ну, шийна кхы вохаваь хӀама даь дацар, аьлар. Цу хана хиннав хьона из, цига, цу поезда тӀера Ӏобаьхача хана, зӀамига волча хана хиннад из. Юха из буц Ӏокхесса, из хьаяьккха хиннар, жӀал еш дӀа а даха. Иштта, цу военни базе, цига шофер ваха, цхьа герз Ӏочукхухьаш цхьа подвалашка, цига иштта чӀоагӀа доверенни волаш, цига болх байтар цунга Ӏаьдало чӀоагӀа. ФатӀиман имер саг я, гаргарча наха, лоалахошта дукха еза из. Цун лоархӀам нахацара гаргало, безам совбахар, безаме нах тӀаийбар, из деррига гуш да цун гонахьара нах бӀаргабайча. Ший коа несарий баьхкача, царца кӀаьда йолаш, тарлуш чакхъяьннай из. Иштта виӀий дезалашта чӀоагӀа дукха еза йоккха саг. Вахаре хинна халонаш йоккха яле а, царга ший дог чӀоагӀдайта дац ФатӀиман. Ший кӀаьда оамал лорае мегац цун. ХӀанз а йилайна кӀаьда, нах безаш саг я из. Ер укх коа ена дукха ха мий, бакъдар аьлча. Ер еша денз, е ший дезал итт бер да хьона, е шийчар я, е наьхачар я, цӀа човхадаь, берий цхьа хӀама хеза вац. Бакъдар, бакъдар, вай деча ламазо бакъдар ма да ма аз хьога дӀаяхар. Хьаьша даьнна тӀера болаш, иштта тух-сискал оттаеш, тхона дукха езаш хьаена ма яр. Са даьна а, са нанна а иштта хьа ма йоагӀа, дезал ма ба иштта дика. Тахан, дий хьона, са даьх хьабаьнначарех со воккха ва, наха, дий хьона, дика вале мо духьал отта ма везий со. Цхьа саг маӀа варе, кхал варе харцахьа воацаш, йоалаечоа йоалаеш, йодар дӀаяхийта, дика ший дезал дӀанийсбаь хьайоагӀаш ма я. Дац, кхы дикадар мара са ма ала хӀама. Ший оамал. Вал е и хьо аьнна хет дика аьттув. Цхьа цӀогӀа теха, е бер чу де, виӀий воӀ ва хьона. Харцахьа кӀаьнк ва дуненахь. Дика мо цо шогӀуц. ХӀама хӀана ала ца вал. Иштта хьаенай. Овс Казахстан денз. Со гуттале хер. Цхьа ди, ши ди ер йолча Ӏочувахе со, кӀезига гаьна вах. Ер мишта я, фуд мал, телефон ма йий, хӀаьта бӀаргтехе хьавоагӀа, хоза хеташ. Нус дика хьоч хьона, несий нус я хьона, из а хьоч. ВоӀ дика ва, бакъдар аьлча, цхьаккха хӀама эшаш лелаеш яц. Цхьаккха хӀама дагадала дезаш. Цу хана иштта ма дарий, зӀамагӀбараш, воккхагӀвар хьожа-хьожаш. Мамайна сайна хов мог гӀулакх, новкъостал де хьежай со, хьежай со, балха йоагӀаш мамайна хала хулар чӀоагӀа. ДӀатӀахьежача иштта кӀаьда ма хетий, строгий яр ер тхоца цхьана. Иштта йитталаш, хӀама цӀена йитталаш, яа хӀама е Ӏомадеш, тхо вязать де даже Ӏомадеш, хӀама тека Ӏомадеш, иштта садаккхацар тхога. Школе дӀадахар, чудахкар, сразу оаха аьннар деха дезаш хулар тхо. Мамас хьачубена хьаьша да лархӀа Ӏомадар тхо. Тони, яа хӀама е Ӏомадаьд тхо. Шоаш дӀадаха фусам лораеш, дахалаш яха Ӏомадаьд тхо кхо. Дукха внукаш ба укхун, правнукаш ба укхун, массане дукха еза мама. Эггара дика Ӏомадаьр нахаца безаме хилар да. Саг лархӀар, хьачувена саг везар. Уж хӀамаш чӀоагӀа из деш хиннай тха нана. Цудухьа Дала мамайна дика несарий баьннаб. Тони массо а дезалхо, внук вар, внучка яр, аьннар мамас яхар деш, иштта харцахьа воацаш нийсман, массо а де. Ший маьр-нанас дика хиннадаь ба хьона, цун уж дика несарий? ЙоӀ санна хиннай ший маьр-нана цхьана. Сона дагайоагӀа тхоай даь-нана. Ошине цхьана Ӏохайше секретничать тора тхо арадаьхе. Иштта вӀаший безаме болаш баьхаб тха даь-нана цхьана, тха нана. Ший нана йоацаш, ше зӀамига йолча хана денз цхьа йисандаь езаш хинна хургья укхун из. Дукха хӀама ховш, иштта цхьа аристократ, мишта оал, иштта саг яр тха даь-нана. Ший дола хӀама ховш, цхьа иштта чӀоагӀа воспитанный саг яр. Мама у неё училась. Хьан тайпа яр шун даь-нана? Бортника яр тха даь-нана, Мочкъий-Юртара. Мама у неё училась, тхо мамайгара Ӏомавора, иштта. О, хӀанз даь-нанагара Ӏомадаь хургда оаш? Ну, даь-нана сона мара кхы, акхарна зӀамагӀа болчарна кхы Ӏояхаш, иштта дукха дагайоагӀа хургьяц акхарна. Я её застала полностью. Со уж леча хана маьре яха ца йиӀиг йолаш яр. Со Грозном яхай. Иштта хьадоагӀа тхо, хӀанз оаха тхоай бараш Ӏомабу. Тхоашта ховча тайпара, тхоай хьаькъалах хьежжа. 15 хиннад тхо, пхиъ деннад тха. Мамай кхоъ двойняшкаш хиннаб. ЙиӀигаши ши кӀаьнкаш болаш, ши воша волаш ва тха. Двойняшкаш. Маьр-нана новкъостал деш, иштта цхьацца, иштта Дала ка йоалийташ хинна хургйолаш я укхун иштта. Беркат ма дий йоах семья, дика ма йий. Тхьовра даьца зийцар, иштта йол хьакхе, йол. Да, йола ма хӀий кхайга. Новкъостал дора йола дезалаш, са юкъе хьо хиннад. Да, он хиннай дуккхаза. Дуккхаза ма хиннай. Из тхоашта лер хӀама дац хьона, тхоай даь-вешийна, даь-веший сесаг йолча, царна новкъостал ду даже. ДӀаювш хӀама хьайоаккхаш. Сона хац цхьа иштта низ хулар-кх цун, молодой хиннилга хургда-кх из массаволча. Мама хӀанз санна къаьна ма яр, молодой ма ярий. Отец, мамайна новкъостал деш, иштта дика вар тха отец чӀоагӀа. ХӀаман хьисап долаш, иштта ка йоалаш вар тха да. Къахьегара бер хана денз тӀера хиннай Фадиман. Иштта ший маьре яхачул тӀехьагӀа зӀамига бераш доллашехь Наьсаре хьоар доаккхача заводе болх беш, цига ший оагӀорахьара бехктокхаме хилар, из болх дика кхоачаш бар гойтарах, массане кхачтесса депутатал хержа хиннай из. мел заводе араенна, цига болх бир аз. Ну, цу хана ши бутт мара мишта лора берана, бер дича цӀагӀа Ӏе, хала хӀама яр из. Алапи кӀезига дар чӀоагӀа. Пхи тума цу хана хинна ахча. Фу болх бир Ӏа мельзаводе? Цига чу хьаьрча болх бир аз шин-кхаь шера. Первый, второй смена хургйолаш. ДӀа бераш кагий долча хана. Первый смена яьккхар аз, тӀаккха шин-кхаь шера хьаьрча иштта болх бе. Бераш чу аттагӀа хургйолаш, сайна бийса цӀагӀа йоаккхаргйолаш. Йо, цига иштта болх бе, аз болх бир хьона цига чу цхьа 15-16 шера, эггара кӀезигагӀа бе бале а. Чу дӀа кӀезиг-дукха ялта а, хьоар хӀама хулар, берашта цӀагӀа хӀама эшацар. ТӀаккха ма хулий, нана цӀагӀа ца хилча, даь, маьр-нана дика яр са чӀоагӀа. ЦӀагӀа сох тийша бер дитацар цо. Масса йолча хана бераш шийна ца моге а, чӀоагӀа хьожар берашта, геттара гӀадъяха дий бераш хьахинна. ТӀаккха 15 бер дар, Даьла де дезаш. Хьа хьай 15 дезалхо хиннав, хиннав? Бер хиннав. Масса ба царех, висар? 15, 10 йихи висай. 10 ва-кх. Ялх йоӀи, виъ воӀи. 10 да-кх. ТӀаккха цар дера, Дала беркат даьд-кх, Дала хьаденна-кх из беркат. Хьо ама яллал дукха дезалаш, дезалий дезалаш, мехкарий, маьрий ихаб. Масал ва хьа, виӀий, йиӀий дезал ва масал? 33 ва са виӀий, йиӀий дезал. Правнукаш? Правнукаш, 37 дезалхочун дезал, иззал семья дукха Дала хьаеннай хьона, шортта ба чӀоагӀа. Хоза Дала беркат даьд тхона хьахиннад. Тха дас тхо зӀамига долаш хьае, тхо сол зӀамагӀа, кхоъ, диъ дар тхо, пхиъ дар тхо дерригаш. Со эггара шоллагӀа яр со. ТӀаккха вож кӀаьнкаш боккхагӀа бар. ТӀаккха тха нана елар. Из нана енна сона хӀана дагадагӀац. Тхоай даь-нана енна дагадоагӀа сона, нана енна дагадагӀац. 4 шу даьнна хиннай хьо, хиннай? 4 шу даьнна хиннай, 4 шу даьнна хиннай, 5-лагӀа шу долаш хиннай. ТӀаккха хӀанз иштта из долча хана цхьаккха хӀама дича тхо, нана енна дӀаяьнначул тӀехьагӀа 2 шу даьча, 3 шу даьча, йоалае аьлча, вежараш йоалае саг, бераш кагий да аьлча, йоалаергьяц аз, са берашца дика хургьяц аз. Ер хала ха я, ма дукха хӀама эшаш ха я, бераш кагий да, боккхий хилча цхьа хургда цунах, аьнна, дас йоалае ца тугаш дӀаги. Ше цу хана виссарагӀа кхы саг ца йоалаеш. Тха да хӀанз дӀаваьнна 3-4 шу даьннад. Тхо дерригаш хӀанз иштта долаш да. Кхы тхона саг йоалаензар тха дас. Шун даь-сесаг хургйоацар? Ший, из хургйоацар. Дера, йоалаензар. Тхона даь-сесаг хила хинназар. Тхоца ший дика хилар. Шийна могар дир. Балха вахе, хӀама де, тхона хӀама хьадоаккхаш. ТӀаккха шоаш хьаонда ме бола кӀаьнкаш, шоашта хӀама хьаде, Ӏама-Ӏама хӀама хьадир. А йиӀиг из тхо шиъ мамаш яр. Оаха цӀагӀара цӀено, цар барзкъа даттар. ХӀанз иштта из хӀама леладеш, тхо иштта хьакхийна, тхо. Со ена 94-м году, цу хана денз цхьан хӀанз доал 30 шу. Хьона йицанца яхаш? Со йицанца яхаш яр, юкъера воӀ ва, со йицанца яхаш яр. Са уже внукаш ба. Сай виӀий, йиӀий уже дезал ба са сай. Но маьр-нана ала из йиш йолаш яц, хӀана аьлча сона как сай нана санна хиннай из, хулий иштта. ТӀаккха цкъа хьона цунгара хала хетар, во хӀама вий хезадац хьона. Цхьан сагага цо гӀар еш, хӀама оалаш. Со йичахье цкъа хулий, цхьан дезалга чӀоагӀа дош аьнна, внукашка, дезалга цкъа хинна хезадац тхона, хулий, барт болаш, иштта, хӀана маьр-вежарий бараш, маьр-йижарий бараш, йоккха семья ма йий, ялх йоӀ я, виъ воӀ я ма бий ераш. Цкъа цхьаннегара хьона уж шоайла чӀоагӀа йистхинна а, эгӀазбаха хинна а, хулий, цхьа хӀама хиннадац цар иштта. Барт болаш. Маьр-да вар са иштта дика саг. ЧӀоагӀа дика саг вар са маьр-да, хулий, цхьа иштта. Со даь цӀи йодаш хилча, со царна воагӀар. Акхар оалар: «Ай, хьо воацаш яха йиш йолаш йиций из ший цӀен-даь цӀа?» — оалар. Аз цига вахача ба са, оалар, хулий. Ну, из галашкара моттиг, лоамаш, цигара моттиг со се цига чура я. Хоза хетар цунна чӀоагӀа. ТӀаккха укхо оалар, маьр-нанас оалар: «Ай, хьо воацаш яха йиш йолаш йиций из ший цӀен-даь цӀа?» — оалаш хиннад. ТӀаккха кхы чам бар цунна цига чу, са даьца, наьнаца, уж дукха безар цунна чӀоагӀа. Царна чӀоагӀа, е семья, хулий, маьр-да чӀоагӀа дукха безар. Са нана дӀаяьлча хье цкъа хулий, Яллахьи, нанас дагагӀар-кх со, е иштта аргдар-кх аз аьнна ца хетийташ хуле, са яха еза моттиг, са из де моттиг, сона хьехар де, дукха хӀама цунгара хьаийцад аз, из деррига барт цо лелабеш бола, цо нахаца леладеш дола эхь-эздел, гӀулакх. Ну, дукха хӀама цхьана хьалкхийнад тхо почти, хуле 30 шу яхар кӀезига ха мичай цхьана дахаш. Цун мел хӀанз внукаш дукха беза, захалаш, гаргара нах, саг хьачуваьлча, духхьал сихагӀа яа хӀама Ӏооттаяр, шо дий гӀалгӀай, сиха из хоза хеташ, чӀоагӀа минута из сиха Ӏооттар, хьаьша веча хоза хеташ, гӀаддехар. Ну, деррига дика мел дола хӀама доалл-кх цох. Ший нана йоацаш, из даь ма йий из хьалкхийна а, лийнна а. ТӀаккха ший даь-цӀа а, вежарий а цигахь хилар а. ТӀаккха из деррига а цу дезало, дий, ший дезало, царна чам, безам, захалашца, гаргара нахаца, деррига хӀама иштта хиннад цун хуле. КӀаьда я из, цхьан сагага эгӀазъяха бӀарахьежа цо дош аьнна, дий, хоза дац хьона. Зарема, тӀаккха из беш лелайир хьо, яхаш сона хьаяьккха? Де, из беш лелаю аз, бакъдар аьлча, ну, цӀен-да из новкъостал, из вецаре новкъост, сай вӀаштӀехьадаьдар из. ТӀаккха дукханена дӀаяла хул хьона из, хьачувеначоа яа хул хьа из. Лоалахошта Ӏа сагӀийна лой, хьачувеначоа из дой. ХӀанз хьачубаьхкача селхан а, и бешара йишин ераш аьле, чӀоагӀа чам болаш я. Еш йола хул хьога, наха дӀаяла хул хьога, яа хул хьога. Из беш дӀайий, из лелае хьона чам чубайта хьай маьр-нана? Е, са маьр-нана чӀоагӀа хоза хет цунна. Со енача хана дӀаювжар. ТӀаккха цунна хоза хет. ХӀанз укх шера тхо кӀезига май бетта шийла йолаш, марха мотт болаш, кӀезига гайра тхо дӀа ца ювжаде, шийла эттар-кх вайна. ТӀаккха уже дагайоаллаш яр. Даь, Зарема, беш дӀаюгеций вай яхаш, хулий ший леладаьр, ший чам бар. ТӀаккха даь юге аьннад аз хьона из чам бар аьнна. Иштта цун чам ба из, чӀоагӀа хоза хет цунна из. Саг хьачувеча хьайоаккхаш, из дӀалуш, из Ӏооттаеш хоза хет цунна чӀоагӀа маьр-нана. ТӀаккха иштта цун чам хиларах, цунна из хоза хетарах, оаха дукхагӀа воӀаз цу цӀен-дас новкъостал деш. ДӀаю оаха, яа хул, сагӀийна яла хул. ЧӀоагӀа дика хиннай, массахана кӀаьда хиннай хьона, безаме хиннай, цу ховр хьахьехаш хиннай, дика хиннай мама чӀоагӀа. Дика хила йиш яц. Мамай цай ворхӀ шу даьккхар царца яхаш. Барт лоаттабеш я цӀагӀа хьона, массахана хьона. Дезал вӀашагӀкхозаш я, цу ховр хьахьехаш я. Дика саг я чӀоагӀа. Сайна мел ца ховш дола хӀама хьаӀомадар аз цунца, цо хьахьехаш хьона. Цо сайга аьннар хьадеш хьона. Массадола хӀама Ӏомадаь дӀаяхар са. ХӀана массаварг орца воаккха хӀама хьаэккхача хьона, хоза дӀадохийта ше мел дарг хьона. Цу ховр хьахьехаш. ХӀара сага ший даь-нана, наьна-нана массанена дика хет. Сона сайра дика хет чӀоагӀа. ТӀаккха тхоца массахана особо уважени хиннай цун. ЧӀоагӀа лоархӀар цо, харцахьа далаш, из деш хилча. ХӀама оалацар цо, наоборот. Хоза объяснить дора цо тхона, иштта, иштта деш яц аьле. Валлахь, цӀогӀа детташ, чӀоагӀа деш, иштта цхьа хӀама хиннадац цо из деш. Наоборот, хоза хьасти из де, из дика дош аьле. Дог гӀоздоаккхар цо тха массаза. Массаза тхоца кӀаьда хиннай из. Цига хьалвийначул тӀехьагӀа из волча вообще чӀоагӀа дагайоахацар. Харцахьа лелараш? Йо. Харцахьа лелаш хӀама алацар? Алацар, хӀама алацар. Ший кхы бер хургдоацилга ма хайнге, аьннад са маьр-нанас. Ӏа хьаду хӀама, аьннад ший марага. Хьа рузкъа, аьннад, хьа вӀашагӀ мел тохар Ӏа хьекъа, аз доадергдац, аьннад. Дала мукъа таргдац сона, Дала мукъалахь. Со раьза йолаш, аз айса дохалол дийца, саг йоалаергьяр хьона, боккъала раьза хургварий хьо, аьнна. ТӀаккха из аьлча, ай, иштта хӀана йоах аз, аьнна, там дергдац, цхьа воӀ ва, цох беркат хьада, Дала фу дергда хац, аьлар, оалар са маьр-нанас шийга ший мар. ХӀанз саг йоалаяь мича, хӀанз къаманаш дийнахьа саг йоалаяь укх халача хана, аьнна. А йоалаергьяр аз, иштта цхьа дика йиӀиг яр, Дала тохаргдар, аьнна. ЧӀимхьийгнаькъан, Ачалкхера ЧӀимхьийгнаькъан я-кх из. Цига чу яха а яха, ший зоахалол дийца, ший мара саг йоалаяьй цо. Са маьр-нанас. Сона бакъахьа хет, хьа рузкъеи хьа хӀамеи дуатаргдацар аз, айса сай воӀага. Ӏа хьадаь хӀама хьай дезал болаш, са кӀаьнка вежарий хургбар, йижарий хургбар, боккъала саг йоалае аьнна, йоалаяйтай цо цунга саг. Саг йоалае, цо даьр даьд хьона, йиъ йоӀ я, виъ воӀ я. Из йоалаяьчо, хоза зӀамига саг яр, оалар са маьр-нанас. Из енна дукха ха яц хӀанз. Цхьана даьхад, берригаш хоза даьхад, цу юххе хӀанз уж бах уже. Иштта кхалсаго дийцар маьр-ноаной Несарий юкъамоттиг мишта хила еза. Цо яхачох, кӀезига цо сатохе, дикал яккха хала дац несийна. ХӀаьта маьр-нана цӀен корта ба, цун хьаькъало, сабаро лоаттаду цӀа цӀен сий. Несийгара даьнна гӀалат чӀоагӀа хьаькъалца нийсдеш хила еза из аьнна хеташ я Фадиман. ХӀаьта цун ший из дика вӀаштӀехьадоал. Иштта несарашта юкъе барт бе, хӀаьта барт болча вайна ма харра оалаш да, беркат да аьле. Ер мо болча кхалнахах оал тӀакхийттача шерашца хьаькъал совдаьннад аьле. Цун несийни маьр-нанеи юкъе во аьлча а, харцахьа аьлча а, ер да деза Ӏа аьнна, уж хӀамаш цун духьал ца дехкаш, уж цун мара ший воӀа хьалхашка дӀакъайладоаккхаш, иштта да хьона аьле, къайлагӀа. Хоза иштта Ӏохайий сайцани, иштта делахь, иштта делахь. Аз иштта хала леладаьд хьона дукха хӀамаш. Укх сахьате цхьан шера Ӏа дикал хьаяьккхача, яллалца дикал хургья хьона. Иштта хьай дезал хӀама хьахилча, тӀаккха мара ховргдац хьона зӀамига хьо, аьле несийга. Иштта хоза енача хана къамаьл ду аз. ВаллахӀи, ер ма аьннадар аьнна, маьр-вошас аьннадар аьнна, цун хӀама цӀенъяь яц аьнна, хьога хӀама ала саг вац хьона. Аз ца оале, иштта цунах дегабуам ца беш, вай цхьана даха дезаш да, барт хила деза вай. Со зӀамига йолаш со а енай хьона акхарга хьа. Дукха бӀарг дайнад хьона сона, оал аз несийга. Дика дар а, во дар а, аз долчча сайга дитаьд хьона. Ӏа сатехача, хӀанз масса дола хӀама хоза долаш, дукха дезал Дала хьа а бенна, беркат хьа а денна, хоза лел хьона со, аьле, оал аз несарашка. Е иштта хоза дӀа ма боал са несарий, дика ба чӀоагӀа, къамаьл дац. Цхьаккха несийна духьал долаш цхьа нус ма яц са. Дика ма ба, виӀий бараш ма ба, виӀий бараш ма ба. Дика дезал ба Фадиман кхий баьраш. Царех кхо воӀ Ӏаьдала болх ба. Шоаш болча метте лакхленаш йоахаш, толаме къахьегамхой ба уж. Иштта виӀий къонгаш ба Ӏаьдала балха. Царех цхьацца бараш лаьрххӀа дӀахьош йолча операце дакъа лоацаш ба. Шоай са ца кходеш, даьхен доазонаш лорадеш. Цу бераш кагий долча хана аз цкъа Ӏомадаь, оасар де, хьал юкъе бала, хий тоха, хоза хӀанз боккхий бале а, хоза хьал юкъе баьле. Де, баба, ераш-м хоза лелаяь хиннай Ӏа, аьле, аз хӀама ду хӀанз. Иштта ма де болх, кӀаьнкаш болх, йиӀигаш болх, хьабаьхкача. Хьай бераш, хьай дезал кегий болча хана беш лелайора Ӏа, лелайорий? Де, лелайора, дукха чӀоагӀа, де, къона лелайора-кх. Доахан? Де, де, къонара, цӀаккха-м хиннадац тхо, тха цӀен-да дийна волча хана, 11-12 бежан доацаш. Цо чӀоагӀа ше доаллаш дора, шийна ца моге хьожа-хьожар. Бераш дукха ма дий хьа. Со хӀама деш ма чу. ХӀаьта-вета йола хӀама я хьай, шортта хӀама ма дий. Акха шоаш къа ма хьеги. Хоза беркат да хьона ер, аьле, вар из веннача хана. Эца ца дезаш, хӀама де ца дезаш, ворхӀ бежан ма дийра оаха. Из веннача хана ше леладаь бежан. ТӀаккха из чӀоагӀа беркат ма дий, деций, гӀулакх ма дий хьона. Цар 8 шу, 9 шу, 10 шу даьннача хана, йол гулъе хьалбиги, йол ма гулъяйтар цар дас, йол гул ма яйтар, такъораш ма яйтар. Ну, йиӀигаш чӀоагӀа дика хиннаб. ХӀанз а тха дукха дӀахьокх цу йиӀигаш. Тхога дикий мо хӀама хьаэттарий, моллагӀа хӀама шоайла барт бахий, хьа а баьхкий, дӀаэцна ший дола хӀама. Дика яр тха йоккха саг чӀоагӀа Ӏаламате аьле. ХӀаман каде яр. ХӀанз а оал укх цӀолошта дегӀанара, духхьал са а хилча тоъаргйолаш, цхьан ковна карта доал де. Иззал низ болаш яр из, дика яр. Дукха хӀама Ӏомадаь хинна хургда хӀанз, дика, маьр-нана, дика. Хьо маьре яхача, зӀамига хиннай. Дера Ӏомадаьд, дукха чӀоагӀа. Яа хӀама кийчъе, яа хӀама кийчъе. Хоза яа хӀама кийчъюр са маьр-нанас чӀоагӀа. Барзкъа хьаде ховш яр, чӀоагӀа партно йолаш саг яр. Да вай къаьнара хатта фарташ оалар царех. Уж фарташ яь ма йий. Ший цӀагӀара Ӏояхале, маьре ма яхале, маьре яхача. ЗӀамига йолаш маьре ена хиннай из. Геттара зӀамига яр со, оалар со йоагӀача хана. ЦӀа леладар, дезал кхебар, из цӀена доккха да-кх шоашта тӀадежа дале а, цӀаккха цӀувзаш, латкъаш хиннабац вай ноаной боккхий нах. Балха халонаш ца зувш, къахьегаш, дезал кхебеш хьабаьхкаб уж. Цул совгӀа, моллагӀа цӀендаьша лаьрхӀача дикача хӀаман тӀехьа цар оагӀув хьаллоацаш хиннаб уж дика кхалнах. Царех я Фадиман. Сабаре йолаш, гӀалгӀай эздий гӀулакхаш, оамалаш шийх йоахкаш, къаман Ӏаьдалаш лорадеш, ший цӀендаь къонгий виӀий тӀехьений яхь-сий лорадеш хиннай из даим. Дала укх тайпа сий дола кхалнах совбоахалба вай къаман.